Thank you for live streaming Ganter. I forgot that part. T-1 or whatever? Yeah, exactly. Internal clock there. Thank you. Well, no, I looked at my watch, but Okay. my watch is often off. Exactly. Bravo. Good evening, everybody. Shabbat shalom. Ashrei? What's going on? I'm just She bringing is? them close by. Perfect. We will begin with Ashrei on page 1. Ashrei Yoshvei Betecha Od Yahalalu Chasela Ashrei Am Shekahalo Ashrei Am Sharei Eloham. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון צדיק אדוני בכל דרכיו וחסי בכל מעשיו. שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יחד אתה וירא עולם. הללויה. Please rise. יקדל ויקדש מרבה. ועמד דברה כי תתב יום לכבחותי בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל. בעגלה בזמן קריב ויאמרו אמן. ישמר המברך לעולם ולעולמי מה יתברך וישתבח ויתפאר בשם אבינעשה. ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי קודשה בריחו. לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה. דמירן בעלמא. Vimruhu, Amen. We're going to join together for the beginning of the Amidah on page 3 and following Kedusha. Everybody, please continue privately. Baruch atah Adonai, Eloheinu v'Elohei Avotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, v'Elohei Leah, Ha'el Hagadol HaGibor v'Hanora Elyon, Gomel Chasadim Tovim v'Konei HaKol v'Zocher Chasdei Avot, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים מתים אתה רב להושיע, מוריד הטל, מחלקל חיים בחסד, מחיים מתים מרחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב היה נביאך, וקרא זה אל זה, ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ, כבודו לעומתם ברוך יאמרו. כבוד אדוני ממקומו דברי קודשך כתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון, לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, לנצח נצחים קדושתך נקדיש. ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. Amen. The Amidah was studied privately, pages 3 to page 9. Thank you.
shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Ve'emru amen. Yaseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Yaseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Page 10, Kaddish Shalem. Yigadal b'kedash merabah, ve'amadi v'rak yirutei v'yomlich b'chotei b'chayechon v'yomachon v'chayrecho beit Yisrael, v'agala b'zman kariv v'yimru amen. Yesh meram v'rach le'olam olamei amaya yiparach v'yishtabach v'yitpar v'shema minaseh, v'yitadar v'toleh v'tolal shmed kudsha b'richu, le'yela mikol b'chata v'shirata tush b'chata v'nachamata damaran ve'amah v'yimru amen. Tikabal tzolot tehon v'al tehon zocho Yisrael, kol dama v'hon zevishmaya v'yimru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. Ha'oseh shalom b'imromav hu yahaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. Aleinu l'shabeach l'adon hakol לתת גדולה ליוצר בראשית שלא עשנו גויי הארצות ולא שמענו כמשפחות האדמה שלא שם חלקנו כהם ככל המונם ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסד ארץ ומושב וקרוב. ויקבלו חלום ותמלכותיך ותמלוך עליהם. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו echad. Mourner's Kaddish, page 12. Yit gadal ve'yit gadash shemei rabbah be'alma divra kirutei ve'yamlich machutei b'chayechon uvyomechon uv'chayei techol beit Yisrael ba'agala uvizman kari ve'imru amen. Shmei rabbah mevarach le'alam olamei olmaya yitbarach ve'yishtabach ve'yitpa'ar ve'yitromam ve'yitnaseh ve'yitadar ve'yitaleh ve'yithalal shemei tikusha v'richu La'ela min kol berchata v'shirata tush bechata v'nechamata ta'amiran ba'alma v'yimru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom b'romav v'yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen. We're now ready to enter into Shabbat. We do it one step at a time, starting with the singing of Yedid Nefesh on page 14. Yedid nefesh arachaman mishochavtach eritzonach yarut avdach kemal ayah yishtachave emut hadarach yerav lo yedidutach binofetzu vechol ta'ah hadur naher ziv halam nafshi cholat
Avatach Ana Ela Rifana La Beharot la Noam zivach אז תתחזק ותתרפא והייתה לך שפחת עולם ותיגמו רחמך וחוסנה בנו הבא כי זה כמה נחשף לראות בתפארת עוזה אנא אלי מחמד ליבי חושנה ואל תתעלם היגאלה אליי ופרוס חביב עליי את סוכת שלומך תאר ארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהר אהוב כי במועד מכונני כי מעולם הללי We continue on page 15, Lechuna Ranana. לכו נרננה לאדוני נריע לצור ישנו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו כי הגדול אדוני ומלך גדול הכל אלוהים ואנחנו עם מריצו בצאן ידו 40 שנה כות בדור ואומר עם טוען לבבם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ואפי אם יבואון מנוחתי. Top of 16. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ. שירו לאדוני ברוך הוא ישמחו השמיים תגל הארץ ירם הים ומלואו יעלו שדי וכל אשר בו אז ירננו כל עצי לפני אדוני כי בא לשפוט
ישפוט, הארץ ישפוט, תבל בצדק. העמים באמונתו. 17. אדוני מלכת גל הארץ, ישמחו עם רבים. יבושו כל עוטי פסח עם מטילים בלילים, אוהבי אדוני שנאו רב. אור זרוע לצדיק ולישראל להב שמחה. וזרו על הצדיק וישראל שמחה. שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. Page 18, sing a new song to Adonai. מזמור שירו לאדוני שיר חדש, שיר נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו. הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים צדקתו. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. ראו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור וכל זמרה חצוצרות וכל שופר. הריעו לפני המלך אדוני, עירם היה מומלוא. תבל ויושבי בה, נהרות ימחאו כף. יחד הרים ירננו לפני אדוני, ירא לשפוט. הארץ ישפוט, תבל וצדק ועמים במישרים. La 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ah la la, ya la. Top of 19. אדוני מלך ירכזו עמים, יושב קירובים תנות הארץ. אדוני בציון גדול. משה ואהרון בכהניו ושמואל בקודש שמו. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Everybody please stand, page 20. מזמור לדוד, אבו לאדוני בני אלים. אבו לאדוני כבוד בעוז עלי. אבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני מהדרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים. אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח עלי. כל אדוני בהדר. כל אדוני שוער ארזים. וישבר אדוני את הרי הלבנון, וירקידם כמו עגל לבנון. וסריון
כמו בין רעמים אלי אול אדוני חוצב לעבודש כל אדוני יחיל מדבר יחיל אדוני ידבר קדש כל אדוני ויחסוף יערות ובהיכלו כולו אומר כבוד אלי אדוני למה בויה השבשב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום יאללה לילה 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 יאללה לילה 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 Everybody, please be seated. We're ready now to welcome the Shabbat Queen. Lecha Dodi, page 21. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בין דיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ותפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונחכים בקור הברכה, מראש מקדם נסוחס, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עם מלוכה, קומי צאי מתוך ההפכה. רב לך שבט בעמק הבכר, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערים מעפר ומלבשי בגדי תפארתך, עמי אהיין בן ישי, בית הלך מקרבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, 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 שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. 22. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר עתילה. לך דודי לקראת כלה,
Shabbat nekabela. Yulim shisa shosayich verachaku kol nevalayich yasis alayich Elohayich kimsos chatan akala lechadodi likrat kala Pnei Shabbat nekabela yamin u'smol tifroti v'et Adonai ta'ariti ayad ish ben parti v'nismecha v'nagila lechadodi likrat kala Pnei Shabbat. Everybody, please stand. We face the entrance of wherever we are. Boi v'shalom, ateret ba'ala kam b'simcha, u'v'tzola tochem unei, am segula. Boi chalam, lechadodi, likrat kala, Pnei Shabbat nekabela. Lechadodi, likrat kala, Pnei Shabbat nekabela. Everybody, please be seated. We're going to do Hadlakat Nerot. We're going to light the candles now. So Juliet and Evie are going to help lead us in the candle lighting. I'm going to hand you the fire. Just make sure you go underneath of the wick, and we'll rescue you. You won't need rescue. You want to try? Let's go under the wick. Yeah, the air conditioning does make it hard. We'll sing a song. It's okay. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Mayim. Ya la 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 la. Ya la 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 la. La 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 la. Request for Shabbat lights. May God bless we us can do with it. light. The problem is that the air comes from right above us. Yeah. Okay. So the Shabbat light is competing with the air conditioning, and right now, I think the air conditioning has won. Why don't we Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzifanu lehadlik ner shel Shabbat. Shabbat shalom, everybody. May the lights of Shabbat enter our homes and our lives and our hearts. Page 23, Psalm for Shabbat, Mizmor Shir Yom HaShabbat. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, וזמר לשמך עליון. Atarim kirim kali baloti b'shemen עוד ינובן בשיבה, דשנים ורעננים יהיו,
להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו. Adonai malach le'ulavesh. מכל עצמאים רבים אדירים משפריים. עדותיך נאמנו מאוד לביתך נא וקודש, אדוני לאורך ימים. I invite those who are in mourning and those observing Yartzeit Sal to rise to join me in reciting the Kaddish, page 24. Yit gadal ve'yit chadash shemen rabba. Ve'alma tivra kirutei ve'yamlich machutei. V'chayechon uvyomechon uv'chayei techol beit Yisrael. Ba'agala u'bizman kariv v'imru amen. Yehi shmei barach le'alam v'lo me'omaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yit'aleh v'yithalal shemei d'kedusha v'richu Elohim kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata da'amiran ba'alma v'imru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayim v'aleinu v'alho Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imromav hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. Everybody, please be seated. Shabbat shalom, everybody. It is great to see everybody. Great to be back. I was away for a couple of weeks. One unplanned, and last week was a beautiful planned absence as we took the sixth graders and their families up to Camp Ramah in the Berkshires for a beautiful retreat. And I guess just by luck of the draw and all the different variables, we chose a great weather weekend because it wasn't too cold. The week before, we were told it was like in the low 40s up at camp. This week is going to be in the high 80s at camp. And last week we got just that perfect weather where it was not humid, but it was warm enough that we could be outside and really enjoy it. And Saturday night we did get to have a bonfire, and so maybe I honed my skills there, even though actually it was our scouts that built the fire on Saturday night. During the weekend, we had a beautiful chance to study some text. Me, Rabbi Roth, and Avi, and Cantor Adam Davis from Bethel made up sort of the staff, and we would kind of rotate between who was with the teenagers, the teenage siblings, who was with the sixth graders, who was with the parents. Sometimes we could combine different groups, and each time we would have activities, but also a chance to look at the text. And the way that I framed it is that if you take the entire Jewish Bible, the Torah is part of it. You have the Torah, the prophets, and the rest of the writings, the Tanakh. You really can see the whole gamut of human experience, and that the purpose and what makes these texts so sacred to us is that they give us a guide on how to live our life. And whatever emotion or thought that we're thinking, it can address it. And so we talked there how when it comes to going into young adulthood, the way I would sort of say it, that's what a child becoming bar and bat mitzvah is. They are young adults. That the Torah has what to talk about that. And this week's Torah portion, the Torah has what to share about our lives today. It's Liberty Bell Shabbat, if you'd like to sort of call that, meaning that if you look at the Liberty Bell in Philadelphia, which was dedicated on the 50th anniversary, you'll hear that Brandon's going to talk about that a little bit tomorrow, on the 50th anniversary of William Penn founding the Commonwealth of Pennsylvania. And so with that idea sort of it being the Jubilee of Pennsylvania, they take the line that comes from the Jubilee, which is Ukratem Dror Ba'aretz. Obviously, they write it in English. Proclaim liberty throughout the land. And so the Torah text is going to challenge us this week about what does Dror mean? What does freedom, what does liberty really mean? And obviously, we know the history of the United States of America, and that even as they engraved that onto the bell,
And then when almost 100 years later, 87 years later, they sat in Pennsylvania, in Philadelphia, the same very city, across from the Liberty Bell in Constitution Hall, writing the Constitution, they were not quite putting liberty for all in. We know that. There was the 3/5 compromise and all of the things that go along with that. But the Torah still there is challenging us. Because, by the way, in this week's Torah portion, or in the Torah, really, I don't think it's in this week's Torah portion, while it talks about proclaiming release throughout the land, the Torah also says, Ki tikneh eved ivri, when you acquire for yourself a slave. Or, even in this week's Torah portion, when your brother becomes poor, they could become basically an indentured servitor to you. And so, like I said, the Torah speaks to the human experience. It speaks to its highest ideal, which really this Torah portion is. The idea of a release every 50 years, the idea even of a sabbatical year, that there's times that we need to just let go of our constant connection to profit and to using the land, and to have some faith that the world that God provides us will provide, even if we're not always working our hardest and mouth. Sometimes we need to rest. And yet, we know that it's kind of anxiety provoking. Really, if we don't plant, are we going to have enough food? If we don't make enough baby formula, what's going to happen? And so the Torah is there to tell us that this is an ongoing journey. An ongoing journey, not saying we should be enslaved, but there'll be this working forward what freedom means, and to not necessarily sort of say, we got it all wrong, we got it all wrong. The question is going to be, how do we make it better? How do we make it better into the future? How can we take our next Jubilee and really ukratem dvor ba'aretz, bring freedom throughout the land? That is the lesson of the Parsha. Shabbat Shalom. We rise on page 28 for the Baruch Hu. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. You may be seated. חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב הרבים. אמן. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. כי הם חיינו לאורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה, ואהבתך תשים ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, שמו. אוהב עמו ישראל. Amen. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Et Adonai Elohecha, bechol levacha, v'chol nafshecha, u'v'chol me'odecha, ve'hayu hadvarim ha'ela, asher anochi tzavecha, hayom alavavecha, v'shinatacha v'necha, v'tipaharta b'achim, v'shiftecha v'veitecha, u'v'lechtecha v'derech, ובשוכבך ובפניך, ובקשרתם לאהוב ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתך גם על מזוזות ביתך, ובישעריך. וישמע אשר לכם.
Adonai Elohim Emes, Lamach Kazot Vikayam Alinu, Ki Hu Adonai. La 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 la. La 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 la. La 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 la. ומלכותו בירתו קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לך אנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות אוסף אלף מלכותך ראו בניך בוקע הים לפני משה זה אלי אנו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני כישראל. Shield us from enemies and pestilence, from starvation, sword, and sorrow. Remove the evil forces that surround us, and shelter us in the shadow of your wings. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ושלום מעתה ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Amen. Please rise. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש. יתקדש שמי רבה Amen. ירמה דברכותי וימליך מלכותי בחיי כל יומכם ובחיי כל בית ישראל בעגלה בעגלה ובזמן קריב במרום אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם לעמיה יתברך. יתברך ויסתבח יתבר ויתרומם יתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי קדושה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה תמירן בעלמה ואמרו Amen. Take a few moments for private prayer, pages 35A or B to page 38.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Amen. Continue on page 47 as we sing of God's creation. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון בונה שמיים בארץ. מגן אבות מדברו, מחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו. המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם. לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, בעון הברכות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת מברך שביעי, ומניח בקדושה לעמדו שני עונג. זכר למעשה בראשית, אלוהינו ואלוהי אבותינו, פריצי במנוחתנו. קדשנו במצוותיך ותן חלקנו, בתורתך סבנו, מטובך ושמחנו, ישועתך ותאר ליבנו לעבדך באמת והנחילנו. אדוני אלוהינו באהבה וברצון, שבת קודשך וינוחו בה ישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. יתקרא ויתחדש שמי רבה. אמן. ברמה תברך ותבנמיך מלכותה בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל בקרוב זמן קריב באמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ועלמי המיה. יפרח יתברך וישתבח ויתפאר ויתרב ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי קדושה בריחו ואין לו מכל בחדה ושירתה תשחתה ורחמתה אדם מירן בעמה ואמרו אמן. יתקבל צלות רפנתון תוכו ישראל קודם אבון דשמיא ואמרו אמן. יהי של אברהם בן שמעיה וחיים עלינו ועל כל ישראל אמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Kiddush, page 49. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. Amen. ברוך אתה אדוני
אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, ורצה בנו, ושבת קודשו באהבה וברצון, הנחילנו זיכרון למעשה וראשית. כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. L'chaim. While he's drinking his wine, I'll mention that it says we count the Omer at this time, but even though we start Shabbat early, we wait till it's more dark to count the Omer. So later when it gets dark tonight, we counted the 34th night last night, so we know how to do some math, and later we can count the next number. We continue on page 51 with Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו קויי הרצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגוהר עלינו ככל המונם, ואנחנו קוראים. ומשחבים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. כי המלכות שלך לעולמי תמלוך בכבוד, כך כתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, Mourner's Kaddish, page 52. Yitzkadal v'yitkadash shemei rabak, v'yama divrach kirutei v'yamich machotek, v'chayechon v'yomechon, v'chayei dechol beit Yisrael, v'agala uvizman kari v'imru amen. Yehei shmei rabba mevarach, v'alam lamei amai. Yiparach, v'yishtabach, v'yipa'ar, v'yitramam, v'yitnasek, v'yitadar, v'yitalev, v'yitalak, shemei d'kudusha, v'richu, la'ela, min kol, v'chata, v'shiratak, shush b'chata, v'nechamatak, shamiran, v'yama, v'imru, amen. Yehei shemam rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'yal kol Yisrael, v'imru, amen. V'aseh shalom b'mramak. V'yaseh shalom aleinu v'yal kol Yisrael, v'imru, amen. You may be seated. Yasher koch, chazak, baruch the Chazan Shamash for leading us so beautifully. Tomorrow morning, we have our main service here at 9:15. Brendan Noger will be called to the Torah as a bar mitzvah. We also have the Kihila-led service at 9:30 in the multipurpose. Both are on Zoom, so you can obviously TIG on Zoom for this service, and for the other service, look in this morning's email. Mincha and Mariv and all that comes along with it tomorrow night at 8 o'clock as they be closer to the solstice. And I hope everybody has a beautiful and pleasant and cool Shabbat. Make that iced tea. And so we'll conclude with Yigdal on page 53. יגדל אלוהים חי וישתבח, נמצא ואין היתר מציאותו, אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם וגם אין סוף לאחדותו, אין לו דמותה גוף ואין הוגות, לא נערוך אליו קדושתו, קדמון לכל דבר אשר נברא, ראשון וראשית לראשיתו,
Hino Adon Olam Bechonotah Yoreg Gdulato U'Malchuto Shefa Nevuato Nitano El Anshe Segulato V'Tikvato L'kam B'Yisrael K'Moshe Navi Uma B'Yitet Emunato Torat Emet Natan Le'amo El Haya Nevi'o Ne'eman Beito Lo Yachal Yifa'el V'lo Yamir Dato Le'olamim Le'zulato Tzofeh ve'odeh Asetarenu Mabit B'sof Davar B'kadmato Komeh le'ish chesed kemif'alo Noten lerash hara kerishato Yishlach leketz yamin v'yishifenu Liftot mechakeket Yeshuato Meitim yechayel berov chasto Baruch Adeh ad Shem Tehilato Meitim yechayel berov chasto Baruch Adeh ad Shem Tehilato. Shabbat shalom to everybody. And some of the people online I know are not feeling so 100%, so we really do wish you all refuah shlema, a speedy recovery to everybody. Amen. Amen. Shabbat shalom, everybody. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom, everybody. Be well. Stay well. See you tomorrow. Inshallah.